Салам жүйгей, сендермен бірге орке жігіттер міне растан көптен күткен видео шықты. Сендерге көп-көп рахмет жігіттер, лайк басу, комментарий жазып отқандарың үшін жігіттер, осы видеоға сіздер обязательно лайк басуларыңыз керек, потому что бұл видеоға 5 сағат уақыт кетті. Енді ол енді ешкімге қиналдырмайды ғой енді, но сіздерден жігіттер лайк сұраймын жігіттер, осы видеоға көп лайк баса келесі выживаниядан шығатын болады, қалай выживать ету керек екенін сіздерге үйрететін болам. Растан мен өзім пока новичок, бірақ сонда да үйретуге тырысам сендерге. Жігіттер, лайк и комментария и подписка ұмытпаңыздар. Эй, ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге бар. Кешіктер, біз бүгін растан жаңа видео. Так, біздің қасымда, менің қасымда қазы, то есть, Миксдин, аманда шүр. Ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар. Так, жоске атқа міну алған. Так, бізді деген енді, так, бүгін видеоның атынан да өздеріңге түсінген шығарсыңдар, жігіттер. Бүгін орыстарға рейд жасайтын боламыз. Бір орыс, бір бай орыс бар, осы арқасы осы бір жоске екі этаждық бір үймен. Осы жақын жерде соның үйіне барып рейд жасайтын боламыз. Міне оны қазір көрсетіп кетейін мына жерде. Соның үйін қазір қопарып үйінде ресурстарын алатын боламын. Жігіттер, мен бүгін бұл менің мына растан бірінші видеом. Мен расты пока дым түсінбеймін дұрыс. И қалай істеу керек екен бәрін қазір үйрететін болады. Ол Марлин қазір сол Марлин үйіне баратын боламын. Жігіттер, мына жерде кішкентай үйі бар. Соның ішінен будкасы бар, оның ішінде кілең оружейный ресурстар бар. Деп речке былай шешек. Атыңмен былай шешесі асмай натуре. Так, исқақ жүрек, үйінде шығармын. Кім бұл? Так, біз, Wargame Mixin, Ашвер. Қалайсыңдар, не істейсіңдер? Так, нормально, де, со, неге біз затқа келдік? Е, өткендегі затқа келді. Атыватыр бізді, атыватыр. Айсысан атыватқан. Походу манағы орыс ау деймін жігіттер, үйін тонайын деп жатқан кездегі орыс. Бәле, мен басынан атып жатырмын. Қойшы, екі адам аналар. Біреуіне мен сөз жетіп бердім. Біреуін өлтірдім. Хорошо. Біреуіне... Так, екіншісін өлтіремін қазір. Қазір өлтіремін. Кәмесіне тұрып жасайын. Все, қазір. Жігіттер, бұл мынай. Сен снайпер болды ма? Бар ли? Снайперка, иә. Все, қалдаш. Өлтірдім екеуінде. Один XBET. Что там, Марлин, ёма, аман саусың бе? Келдің бе, әйтеуір? Сене, мен бе, бастатам. Сен үшін екі адамды атамсет етіп тастадым. Давай, енді ресурстарыңды алып ал. Ресурстарыңды алып ал. Бомба алып шығайын. Бомба алып шық, сосын ана орыстың үйіне бар. Походу, мына орыстың достары сияқты, менің ойымша. Иә, алдында деген, алдында да атыстық қой. Айтып едің өткенде. Е, Микс, мен оқтарымды алып кеттім бе сен? Так, мен алдым. Шамал жартысын лақты шпа. Так, сен, мисан, полный сөйлекті жүрдім, сен маған жартысын. Маған дым керек емес. Нормально. Мен қолымда коррект бір, самый главный. Бә. Оқ бә. Ок, әкел. Жылқыма отыр оған. Так, сендерге бомба берейін, айтпақшы. Я, сен, айтпақшы, бомба бер сен бізге. Так, мен мына пистолет алып шығайын. Мен өткенде айтып жүрген бай деп осы ма, осы үй ма? Иә, мен қасымда тұрған сосед қой. Қайсысы? Көптен бері айтып жүреді ғой. Сөз. Мына братишка ғой, натуре. Бендер. Алдында өзінше болып жүреді, типа, мені тонай алмайсыңдар, анау мынау деп чатта жазып білесіңдер ма? Енді қопарып тастап. 20-сын арқа берсін. Қалай рақтасың 20-сын? Мен сен. Давай. Жүгер белде. Барлық жақта жүр. О. Мен екі зречатқа майынды бізде жігіттер. 21 маған. Екі түрлі зарядка. Ана C4 деген ол вообще мощный зарядка ба. Мен саған қалай 20-сын берем? Маған лақтырш. Да, мен бәрін лақтырдым бәрін. Так, бетейін. Аха, бөліп төшесі сен бізге. О, так. Мәндір. Так, жігіттер, мен ойымша бұл үйінде бар сияқты, еле жоқ та сияқты, қазір көретін боламыз, қасына бар ғой. А, бар ма? А, сөз, көрдің да? Понял. Так, жігіттер, қазір бұл үйдің қапталынан бастап жарайық, и сосын кіретін боламыз, да? Сен, Марлин, өзің көрсетші жүр, қайқа қарата жаратынымызды? Қазір мен білетті лақтыр жүйін, сөзге лақтырыңдар. Давай, сен лақтыр жүр. Көрсетші жүрсін. Қай жүйге лақтыр болады, но? Так, өлті қайда болу мүмкін мен? Білмеймін, мына қаптал или мына қаптал. Давай бір рандом бір жер жарайық, неде болса шыққан жеріне барамыз ғой. Енді нәжіге жарайық. Опа, давай. Опа, мен жылқымды алып кетейін. Мәссаған. Қаш. Ема, мен не толя ақтырған сияқтын, да? Қазір анау 10 секундтан кейін атылады. Анау жоска атылатын сияқты менің ойымша. Иә. Опа, кетті ана екеу. Анау бұқтап атыр.
орыс боқталатыр. Чатқа жазып отыр. Е, чатқа жазып отыр, чатқа жазып отыр. Чатқа жазып отыр, чатқа жазып отыр, чатты қарай, боқтап отыр орыс. Е, орысы, натуре, ты сиди там, братишка, да, мы залутаем у тебя. Қаз, бетек, орыстың үйіне барайық, да, крик, и потом кіргеннен кейін. Сен лақтырмады, лақтырмады, орыс жетеді. А, жете ма? Все, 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 все. Үйдің ішіне крик, мэ, анау жоскі боқтап отыр, құдай сол жіктесін, осуждаем, осуждаем, осуждаем. Как крышадан шықпалы мүмкіншіктер, басына өзірім, если өте шықпаса. Ен шықпаған жақсы сияқты деп ойлаймын, негізі мен өте шықпаған жақсы. Бізге мешет жасаған нелер келу мүмкін. А, е, оларда келу мүмкін, оларда келу мүмкін, е. Крышаларды қарап қояйық. Кәжетет осы, лақтырма, лақтырма. Все, все, болды, болды, мигзин, мигзин. Нормально, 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 нормально. Кәжеттер осы үйді жарамыз, и потом осының үйінің ресурстарын алып қашатын боламыз. Опа, е, үстінде жүр, атса ананы. Өлді, өлді, қашты. Хорош, найс, найс, найс. Дармапты оны. Шығып ұнады, біреу ғана алды. Біреу ғана, давай мен біреуін лақтырайын, өзім лақтырайын. Атлама? Аналар атлады. Опа, найс. Ема, үйін қара. Кірін, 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 кірін. Қалай кіреміз наған еді? Кірін, кірін, кір Сюжет продакт. Эй, балайтесь, получите. Давай, давай, давай. Эй, мне секрет бегал, не прикинь. Эй, ну. Ека, минус миминчики, минус миминчики. А, сетиш, сетиш. Сауш, сауш. Чектер, я не мин, бренчи, то и не вот там, как бы, мне хтын. Физика с отсумбетом, чектер. Физика с отсумбетом. Так, юнингшник, кирдек, колда коррек, колда коррек. А ну, кипку маслом кайтадан, оршага. Так, нажди, блин, не да, опасно вот чаруга, нажди. Өзіміз атылып кетуіміз мүмкін. Давай бір жарайық жарайықта қашып кетейік тар қарай. Келді, нәжді жарайық нәжді. Қай жер, қай жер. Давай, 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 қашып кетейік. Так, кетті ал. Қашынар, қашынар, қашынар өздерін. Ооо, кет, кет, мегзин! Қаш, қаш. Мешок, мегзин, мен тірек болған. Е, тағы үстінен келі атыраналар, немен? Коптермен бә? Сферадан атып отыр. Ема, қыпымыз аз қалды бізін. Сен кім? Сен өзің жарай бер пока что? Сен пока что өзің жарай бер. Налармен разбираться етек қаз, налармен разбираться етек қаз. Шапалақтарын ұстат чуринчиктермен бұлардың. Опа, оны жоск атып отыр. Мәсіплеймін. Жоск жиктер, мынау деген кәм, жоск контент болды ғой. Біз еще біреудің үйін қопарып отыр, еще қапталдан бөлінмей атысып отыр. Ема, жиктер, лайк басыңдар, маған лайк басуға. Ай, лайк баспасаңдар, осы білмеймін ал жиктер мына видеоға. Бұл видео менің ойымша жоск шығатын сияқты. Жиктер, если осы видеода жақсы лайк и жақсы просмотр жиналатын болса, екінші частын жүргізетін болам, ол выживаниядан болатын болады жиктер. Нанда рейдті жасаймын, но бірақ выживанияда көп болатын болады. Так, опа, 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 қазір жиктер, мен құлататын болам қазір. Йо-майо, мына жоск атады ғой. Маған жиктер хилка керек, срочно. Қазір, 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 мен жарып отырмын мен ішке. Маған, мен де бес хп қалды, бес хп. Серебристе бол. Қайдасың, Оркей? Мен даладам, даладам. Давай, давай, брат, давай, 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 давай. Қазір, мен сен көмекке келем. Ма. Сферада ма алар? Есен, затыңды ала алмай қалдым ғой. Жоск атты ол маған. Опа, бірдеңе жеп атырмын әйтеуір. Ема, анау прикинь, кіріп шығып бар ғой. Жоск атып отыр ана. А, анау Сергейде жазып отыр еще. Мен саған бердім, бердім, бердім. На, негізі, давай, делай. Мен қазір жаңа ана орысы. Ема, тағы тигіз. Ну, читер емес пе? Сфера, сфера. Сферада, сферада. Сфераң анандай. Мана бірінші атқан жеріміз бар, білесің ба? Орта жақтағында, лестницада. Мегзин, хилка, хилка. Мен мынандай ойын екен деп білмеп едім жігіттер. Мынандай болатын болса. Сол, сол. Күнде түсіруге болады ғой жігіттер бұндай ойында. Там стратегия ғой, бар. Физика сонай. Крутитіп отырмын. Физика сынап тұр маған. Шын өмір дегендей. Ай, ема, құтты шығам. Мен бомбамен атсам анан. Ой, хорош. Е, анау Сергей ғой жаңағы. Я-я-я. Ой, натуре Сергей. Так, Даниэль Кен, бда, ох, ХЛР канал, мно. Мен аларын асындамын. Так. Марлен, ХП орма тағы бірдеңе? Давай-давай, келіндер, маған келіндер лақтырайын. Мен ана, мін алмайым сендер, ана, мін сен атайын күтір сразу тек. Ой, бе, ану маған жоск атып қойды. А, көтерлем аларға. Күтін, күтін. Марлен, бұрында тұрма, Марлен. Ой-ой-ой. Черник лақтырайын саған. Аха-аха. Мен алады пушшем қазір, жеге. Окей, пушетер, пушетер, пушетер. Крыса алып күй атырым. Мен өзімде хп аз қалды ол. Есен, берейін ба, екі черник бар мейде.
Мен екі черник өрді. Жо-жо-жо-жо, сприц бар менде. А, окей-окей-окей-окей-окей. Шамалы. Так, сен жалпы үйдің қалай не істедің, тонадың ба? Кәкә, бір сенкасын жарды тағы. О, хана, үстінде-үстінде. Аналардың артына аттыс, мен байт істем неяқтан, байт істем сен. Артына аттысаш. Мен көрмей тұрым, қайықта, сол жағында ма? Манағы жерде, әлі манағы жерде. По-казахски вы... Ана, жаман боқта отыр бізге жіктер. Ана, орыстың натури кәм шапалағын беру керек екен жіктер. Бізді деген кәм боқта отыр қазақша. Тымымызды қалдырмай боқта отыр. Есігін жара отыр мен. Жараш. На есігінде аша алмаймыз, а? Бүйтіп. Чинк, чинк. Аяқ қалай мінеді екен. А, міне, ақты тұр. Кәкә, артына кірсе болады. Е, че там? Марлен? О, өлтірдің біреу. Хорош. Екеуі де ма? Тағы біреу бар. Последний, ол саған баратыр, Марлен. А, мигзин, саған баратыр анау. Слышу, кәне сіне келетірім. Опа. Е, хит бере жазадым, прикинь. Ортада жүр ол деген. Е, манағы лестницада әлі. Анандай, немен тұр. Сол жақтан өлтірді. Саған баратыр. Дос саған баратыр. Марлен, үйге қарай кіріп баратырмын мен. Дай, мен саған подсат беремін. Да, подсат кер. Опа. Опа, кірдім үйге. Үстінде манау қайықта болды, екінші тимасы. Үстінде, манағы үстінде. Так, мен мына жерге дейін жардым. Мына жерде тағы бір есігін жардым. Так, Сергейдің затын қарайық. Сергейде ондай зат. Опа, Сергейде деген зат бар екен жігіттер. Винтовка. Кәмін енді ойланып отырмын. Қай есік шыбын болып отыр. Жегімнан сауыма жер мен үстіндегін. Қайта кім? Так, қай жағын жарамыз ал сен? Сол қай жерін жарамыз? Марлен, кішкене опытныйсың ғой енді. Опытныйсың сен. Білесің ғой енді. Айтшы іш. Мына ортасы деп ойлап отырмын. Ортасы ма? Е, давай, жаршы шонда. Керек. Бір сишка артыра салай. Жар. Окей. Каз микске көмектесіп көрек. Қайдан олар? Аналар, со манағы жерде. Сергей, убил тебя дейді. Бәсі, анау. Өз-өзін өлтіріп алды жаңағы мына үйдің хозяйыны. Оның айтыш өлтірі бар екен, қара. Серьезно? Е. Баратын. Е, маған жіктер. Походу, жоск тонаған сияқтымыз ғой. Жёстко! Так, на уши пустой пока что. Компонент, так, нормальный компонент теоретики. Ема! Мин, как раз Винчестер, ногу на алдымшиктер. Ман Винчестер, ногу жоват мне дегазан. Мэээ, тоже жит песок парекен. Ё-моё! Мяхта тоже охтар вар. Мналардың бәрін алып алам, кәд, налар керектер маған, ия. Каз, но есік жарып көрек енді. Каз, мегіз деньги, бір винтовка. Так. Аржан дым жоқ екен. О, уже, сен уже бәрін тонып тастадың, да? Сөз, нормально. Қазір әжеге стишка лақтырып көрейік. Сен 10 секундтан кейін. Мен битмен лақтырған жоқсың ба? Қаш. Қаштым. 10 секундтан кейін атылады. Менде жігіттер 3 винтовка, жесткий винтовка, үшеуде. Ана үсті секіріп жүр. Міне. Шкаф таптық. Серьезно? Баратын. Мына адасып қала бердік қой. Ал көрейік ал. Үйдің іші қап қараңғы. Телепорт. 200 мың сера. Ё-моё, жігіттеріне керек емес сер, лақтырамыз да мынау зат. Телепорт жасалам ба? Телепорт жасалуым керек. Иә. Алардың бәрін лақтыр көрсін. ДБР. Ё-моё, жігіттер ресурстарды қараңдар. Так, алтын алдым да. Так, ну алтын ба, зат мен жігіттермен өзім бірінші рет ойнап тұрмын, поэтому бұларды білмеймін. Так, фрагменты металы мынаны аламыз. Так, мен не қойып алайын? Аналар крамайтын қылып сыртта жауып қоямын. Так, ема, жігіттер мынаның бәрін тонайтын боламыз. Ема, жігіттер ресурстар деген кәдімгідей құдай сақтасын. Ресурс зат көп екен. Так, опа, хорош. Ән жақты жауып қойдым, алар келе алмайды бізге. Аналар келе алмайды, да? Шы. Бізде жалпы бет не жоқ па? Терезе бірден ататын, ондай жоқ па? Так, аналарды ататын. Нәрзе жоқ кен, нәрзе барлығы жабық. Так, енді біздің задачамыз жалпы орындалды ғой, да? Бүгіндікке. Біз байды ұрладық, ошым үйінің затының бәрін. Енді жаңағы екі мүшектер өлтіріп тастаса қалай болады, бар прошет па? Сол өлтіріп тастау керек. Сол бізге деген жоқ мешат етті ғой, енді соларды өлтіру керек қой бұл жерде. Қалайда. Жігіттер, бұл бірінші видео менің жалпы білмедің, ананы істемедің ғой деп осуждать ете бермеңдер. Ондай болып тұрады, бірінші рет ойнап тұрғаннан кейін. Опа, анау әлі лесенсада отыр, анау деген бар ғой. Алар деген жігіттер. Мыналар деген нормально ойнайтын біреулер ғой деймін, походу бар ғой, типа стрельбаларына қараған. Кеттім мен аналарды пуш етейін бір нәрсе ғой. Давай бірдеңе пуш етейік, бәріміз пуш етейік. Мен мына қапталынан барамын, вообщем сол қапталдарынан. Мен оң қапталдан барайын. Давай ағаштар көп екен, алар тегіз алмай қалды. Го. 2000 зат бар, 2000 зат бар жігіттер. Грейбок бар, жігіттер. Айм пушинг.
Жаман тигізатыр ма? Жоск тигізат айтатын. Өлтіп тастат мені, бәлі. Мен сені ұлтат жем. Давай-давай ұлтат ет мені. Қайдасың е, мешок? Қайдан атып тұран о деген? Түбеден атып тұр. Жаңа тисікте атып тұран о. Әлі ма? Иә, сол жерден атып тұр әлі. Бәлі, наварыш кәм мұна. Оо, мені сұқсан бердім басына. Мен калионнымын. Қаш. Жақсы болды, варкли. А? Е, көтер мені, көтер, үлгересің. Ванинны. Е, маны. Көтер алсаң болады мен. Қақтасың сен? Білмеймін. Жоқсың сен, өзің келе бер жай мен. Біреуге жаман берді ме жаңа, минус 90 қо прикин. На, минус 55. Мәс. Тақшық, басыңа берем қаз. Шықшы. PUBG-дағыдай қада отыр ғой барлығы. Үйреніп алған тұңғы. Та, жігіттер, анау деген ранен, анау деген қазір бірдеңе шиватыр, бірдеңе шиватыр ма. Уаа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 аa Соңында жеткен сияқтым жігіттер, қарағандарың үшін көп-көп-көп рахмет жігіттер. Енді соңында дейін атыстық, бәрінде тонадық, мен ойымша қызық болған шығар деген ойдамын. Бәрін комментарияға жазып кетіндер, өздерің мнениелерің. Если қызық болатын болса, мен лайктан білетін болам, если лайк көп болатын болса, әрине екіншісі шығатын болады. Сендермен бірге болған бүгін Марлен мен Микс дейін, жігіттер қоштасып жүріңдер. Давайте, жігіттер.